Ayun na guys, maligo na si Boss Junjun ha. Ayun na, magdadive na. Woo! Ayun na si Boss Junjun. Boss Junjun, kaway. Ang galing lumangoy oh. Yeah. Naliligo na si Boss Jun. Alfredo, niligo na si Boss Junjun. Ayun na guys ha, naligo na si Boss Junjun. Sabihin nyo, hindi naliligo. Ayun na. Ayun na. Galing pala mag-dive ni Boss Junjun eh. Presko. Boss Junjun. Boss Jun, koy. Boss Jun, sabihan mo na sa mga followers. Madi ka daw naliligo, Boss Jun. Tayo, Ram. Maingit. Kahit naman na nagpinsama. Ano ibig sabihin nun? Ano yung ano? Ha? Kunin ko muna yung pusit, saka yung isda, ihawin natin dito. Kapit lang naman eh. Para may pulutan tayo. Dubai! Ano ako susungit? May pulutan tayo din. Akin lang nga Brad yung ano. Ilalive ko nga. Boss Jun. Press. Wala mo nang pupunta malalim mo. Wala tayong taga salba. Alis. Boss Jun, pares tayo di marunong. Diyan ka lang. Wala mo nang lalayo ah. Ayun o, galing mag-dive oh.